In your own shale or jade of Iúil, Thomas a garnet a gunamara, Augustana sluit a bailíonn shaw, egg on moss, chun Féile Mhic Dara a cheiliúradh. Do you know Vimish an Ilan Tivirdom, Ilan Mhic Dara? Achtash a piece of yog row harav, Augus grief for the dullan and yo. Acharenos and dini on shaw an sauce, then shaw a gree, Augus piece of sport of aku. Níomh mac dara, cé a bhí an agus cén chuí a chríochna sé ar an oileán seo. Go deimhin is beag atá rólas faoi. Is cosúil go raibh sé ar cheann de na mannaí i mblianta luaithe na críosteachta in éireann a thaisteal go hoileán ar gúlta chun saol mainistreach a chaitheamh ar thóir dé. Cén fá ar tháinig siad go dtí áiteanna ar gúlta mar seo. Is dócha gur scéalta athracha nasaí a thug an smaoineamh dóibh. Bhí na scéalta sin ar fáil in éireann tú scríbhneoirí mar Níomh Basil agus Níomh Owen Cassian. Léthirs na scéalta seo faoi fear agus mrán na Héigipte, ag gimocht as cabhracha na Héigipte, ag fágáil áiteanna ina raibh gnó agus toran agus cahu, agus ag lurig dé in áiteanna ina raibh ciúnas agus saol dian ach simplí. San Éigipt fuair siad é seo ag sa bhásach, ach in éireann fuair siad é ar na hoileán. Tháinig MacDara an seo, chun Níomh Éanna go Háirann, Níomh Leog na Seaic, chun Ciallaigh go hoileán í, agus mar sin de. Go minic, san Éigipt agus in Éireann, tharla gur bhualaí deiscabail timpeall na daoine aonair chu seo. Bhí na deiscabail seo ag lorg aigne agus ag iarraidh tráire áil ina saol spiridálta. Agus is cosúil gur mar sin na tharla an seo, dás comhlúidir nó clán spiridálta aníos, timpeall Mhic Dara. A dosach báire, bhí sé mar eisim lár acu is saol na mánach. Agus nuair fuair sé bás, bhí sé acu mar pátrún dóibh, ag idir chuí ar a son. Tógan séip éilín ar an oileán mar hampla. Is fuair agnamh anna cheana, tógu é sa deithuis ceaptar. Ach bhí Mhic Dara ag maireachtáil sa séhuis. Bhfuil éin bán teatru. Seans go bhfuil. Tógu an séipéil seo ar bhealach an-aisteach. Tá gnéithe aige nach bhfuil riachtanach na úsáideach i bhfuair agnamh cluiche, ach mbeadh riachtanach i bhfuair agnamh amid. Ceaptar mar sin gur cóip chríoné de séipéil amid ní sinne ar an láthair céine, béidir fiú séipéil amid a bhí an in aimsir Mhic Dara. Mar sin, bhí cuimhneachán á dhéanamh ar an oileán seo fiú nuair a tógadh an séipéil, agus tá cuimhneachán fós á dhéanamh ar míle bliain in na dhiaidh sin. Le céad bliain anuas, i bhád an iad deireadh na mainistreach an seo, bhí meas ollmhór ag bádáirí a cheantar seo ar Mhic Dara agus oileán agus tá i gcónaí. Tá spáinann siad an meas seo le na mád. Ís líon siad na seolta trí óra agus iad ag seola in aice an oileán chun ómás a thabhairt do Níomh Mhic Dara agus a idirthuí a iarra. Agus nuair a bhíodh an muir seo garbh mar tá inniu, ba bhíonn ag daoine ar muir agus ar tír ag gealúint oilithreacht a dhéanamh go dtí an oileán. Sa lá tá Johan is dé sé Féile Níomh Mhic Dara do bhaointe na háite seo teach le chéile, bheith gcuí agus ag machnamh, bheith búla le sean chairde agus sportamh acu. Le déanaí, tagann oilithraí an seo nach as carna iad chun páirteach hlacha san oilithreacht ársa seo go hoileán Mhic Dara, chun cuimhne ar a hampla agus a bheith mar bhall i d'éilleadh spiridálta Mhic Dara ar fáil lá bhain ar laghad ar thóir dé san áit ina raibh Mhic Dara ar a thóir.